Вӗсене туслӑх пӗрлештерет. Чӑваш наци библиотекинче казахсен литературӑпа культура центрӗ уҫӑлчӗ. Хаваслӑ уява Астана хулинчен килнӗ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Казах халӑхӗн йӑли-йӗркипе, культурипе тата искусствипе кӑсӑкланакансене малашне Чӑваш наци библиотекинче хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Кунта кӑмӑл тӑвакансем валли ятарлӑ вырӑн уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра ку е вӑл информаципе интернет уҫлӑхӗнче паллашма май пур. Анчах та ку кӗнекесем нимрен те хаклӑрах. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ Иосиф Дмитриев 15 ҫул Астана хулинче пурӑннӑ. Казахстанри театрта 15 ҫул вӑй хунӑ. Тӗрлӗ халӑх историне тишкерни ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшать, тет вӑл. Литературӑпа ӳнер центрӗ уҫни вӑл чи малтан казахсем ҫинчен калать. Казахстан ура ҫине тӑрса, хӑйӗн сӑнне тупса, хӑйӗн сумне тупса, тан ытти халӑхсемпе танлӑхне тупса пыни ҫинчен калать. Мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн литературине, хӑйӗн ӳнерне, хӑйӗн культурине тӗнчере сарас шухӑшлӑ ҫӗршыв Вӑл ирӗклӗ ҫӗршыв. Ҫавӑнпа та халь ҫеҫ каларӗ, 121 точкӑра уҫнӑ вӗсем ҫакнашкал центрсем. Пӗр-пӗрне ӑнланса тата пулӑшса пырсан туслӑх ҫирӗпленсех пырать. Чӑваш наци вулавӑшӗпе Астана хулинчи академи библиотеки малашне пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Эппин, ӗҫлемелли пайтах-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.